Binario triste Pasquale, Sì? a quanto diceva zio Peppe, veramente telefonò a casa sua con la baracca e ci dice parolacce a zio Peppe, non sta bene. Zio Peppe, io, no, io non mi permetto mai. E cantano sempre binario, binario. Scusate Presidente, mica vi credete che sono io. Ma io penso che è Nando, eh, voi eh, penso No, che ma io no. nemmeno penso che sia Nando, perché Nando è un Eh beh, è ma un po' soltanto Nando sa risultato. cantare quella canzone, binario. Sanarsi il terreno con Io la già conoscere la buia, già conoscere pure il cantante. Eh, Io ma già fanno il coraggio la già conoscere, sto facendo di merda che sta parlando un poco su me. Chi è Nando? Sì. Sta ma Nando è una parlando. bravissima persona. Lo conoscete voi? Sì, è una bravissima E una non mi merda, bravissima guarda, famiglia. no, e non mi merda. È un No, uomo di zio merda, Peppe. guarda, no, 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 sentite. Lo sapete, mi sta facendo il telefonato a casa, volevo sapere chi c'era il tuo numero. Sta telefonando a casa e canta per dentro il telefono quando risponde cainata. Ma. E poi tu stai all'altezza e porta la sonata a cainata, ma non è scurnacciata. Chi ci canta la canzone binaria, voi si soltanto treno, a te chi non dà ricetta, non si, si mi va. Ci mette a cantare la canzone binaria a cainata, ma stu vecchio di sua merda, scusate. Eh, Chi si no, chiamasse un dramma in canto, si chiamasse a sta mia merda. zio Peppe, non mi piace Chi amico vostro, che non ci circa un bacetto, non ha mai una telefono a casa mia, mannaggia quella giornata di oggi, ma che là deve essere pago. Zio O Peppe. cantante lo cazzo, aspetta un po', Don aspetta un po' Peppe, qualche scena che mi dentro la telefono. Don Zio Peppe. Peppe. No, sentite, a casa mia non è vostro con la telefono, avete capito? No, Non basta. e, e sbagliano. Ho pescato non andate a telefonare a casa mia, avete capito No, che no, non andate a fanno telefonare? male, fanno male, non devono Non mi telefonare. permettete di telefonare a casa mia nessuno! Mannaggia quella giornata di oggi era passata tanta guai tutto quanto con tu mi tuo cazzo a casa mia! Don Peppe, ma chi telefono? Mannaggia quella giornata di oggi, Zio mannaggia! Peppe, Pasquale o Nando? zio Peppe, Dite, dite! non mi piace collera. No, perché voi telefonate a casa mia! Io? No, voi, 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 Lui, lei, il lui. coordinatore della radio! No, non vi preoccupate, sarà qualcun altro. Ah, da passare tanta guai, dovete morire col telefono, ma andate a morire! Ah, da passare tanta guai! Ah, da passare! Zio Peppe, non mi piace collera. Io non mi piglio io mi piglio per canna, mi piglio! Tu capisci che mi piace collera. Mi Ma non piglio te per canna, mi perché piglio! sono finito. Voi non dovete telefonare sopra di me! Avete capito che andate a telefonare in coppa di me? Zio Peppe, io non telefono. E basta! Allora arrivederci! Zio Peppe, Dite! io volevo salutare il presidente. Sì, va Io vi bene, ma io sto, ringrazio. sentite, sto facendo un ragionamento. No, ho Sto capito, ho parlando capito. con voi, no, perché tutto quanto hanno a sentire. Sì, eh, fate bene, fate bene. Non hanno rompere lo cazzo col telefono. Fate bene. E basta! triste e solitario, tu che portasti via col treno dell'amore.